basi zake dakika 10 tumeamua kuwaongeza kwa sababu chigwa dufise umunsi cyaryoshye cyane. Niyo mpamvu tugerageza kuraba ko twongeza umwanya. Dose rero umwigisha wacu iminota yiwe 10 aze amweleweshe. Hapana gukata korosi. Hatutaki njia panya hapa. Hatutaki kabisa. Nyosha moja kwa moja. Kukibazo kigenda. Karibu mwalimu. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Islam takbir. Allahu akbar. Kunjani mikono ni waone wesa. Kunjani mikono. Kunjani takbir. Allahu akbar. Jana musi ndanezerewe cyane kuba ino musi umupastori nka Moses gaha kukigwa twatoye twebwe ku minota yiwe ahejeje kwigisha yabuze inyandiko yerekana itariki z'itanu z'ukwezi kwa 12 yuko ari umunsi mukuru w'ivuka ryande ya Yesu. Inyandiko yayibuze yogera kandi arabura n'inyandiko ababyeyi ba Yesu bahimbaza uyo munsi mukuru w'ivuka ry'umwana wabo. Ariko turi turakwereka umunsi mukuru ababyeyi ba Yesu bahimbaje si Noel. Turakwereka gutandukanye na Noel turaza kukwega ngaha kubera nibyo tujejwe nk'abarimu kabisa bakure mu pagani bwanyu. Mwalimu Idrisa yakweretse neza impamvu mwebwe iminsi mikuru ya gipagani nuko ubukristo honyene bukomoka mu bapagani kandi bwapanzwe n'abapagani. Ashaka gukosora inyandiko yatanze mu byakozwe mu 10/12/2006 ashaka kwikosora. Ariko reka mbaze doktera gusumba wewe mbaze abadivantiste kubera mwarimu ino musa abadivantiste n'abakristo sa Kristo n'abakristo barahimbaza Noel. Eka urashobora kwaza ni kubera ko abadivantiste kandi abakristo badahimbaza Noel ivuka ryande ya Yesu. Ariko abagabo bagahimbaza Noel ubwabo bonyene nibemerana kweli nibemerana ubwabo nibemerana kabisa. Ni kubera ko abadini badahimbaza umunsi mukuru bwa Yesu mwarimu. Tubatse energy white page ya 33 ibyizigiro bihambaye. Page ya 33 ibyizigiro bihambaye kwiherezo urudome ya D urudome D ndiyo so agira hati kwiherezo ndiyo abakristo benshi ati kwiherezo fi akhiru zamani mu gihe cyanyuma abakristo benshi rabona ngani benshi ndiyo baretse urugero rw'amategeko y'idini. Urugero rw'amategeko y'idini y'Imana barayahaye umugongo bigenda gute? Baraheza bagira iki? Bagira amasezerano amwe. Baraheza bagira amasezerano amwe hagati y'idini ya Gikristo n'ubupagani. Hamwe n'iki? N'ubupagani. Iyo mpamvu abakristo no musidinga rikomoka mu pagani n'iminsi mikuru yabo n'iminsi mikuru ya gipagani. Niyo mpamvu nagihamya na kimwe mu bitabo by'ijambo ry'Imana nari numwe y'Imana yigeze ihimbaza iminsi mikuru kubera iminsi mikuru ya gipagani. Bandanya naho ariko ntibigeze babwirira imigenzo yo kubisenga. Ntibigeze babwira imigenzo yo gusenga ari gukora iminsi mikuru ya gipagani. Ndiyo mugabo ibyasengwa nibyo byahindutse. Bandanya nibyo byahindutse. Noneho bibi bishushanyo bya Yesu ndiyo na Maria. Ubupagani bwabo basenga Yesu na Maria mwerana nyina wiki w'Imana. Kumbe bivugwa n'abaki n'abakristo abapagani. Bandanya n'abandi banyacubahiro bapfuye n'abanyacubahiro bapfuye. Hariho abanyicubahiro abungere babo bapfuye ariko noneho mwarimu yahiriwe. Uyu mwambiro mubi umwambiro wiki uyu mwambiro mubi wo gusenga amashusho wagize iki? Umaze kwinjira mu ishengero wabandanije igikorwa cyawo kiki cy'ubwononyi. Yasubiremo kiki cy'ubwononyi. Niyo mpamvu muri abapagani muronona. Dusabire twebwe abononyi. Kumbe kinjiye bw'ishengero inyigisho z'ibinyoma ugushariza ibishengwa. Bari bazugetse ngaho kwanza inda kwanza ereneje we yatati haruho n'abene icubahiro babo abategetsi abashefu Bibiliya ibitabungere ababungere baca batakaza abakristo ati
Imana itubwira ko kujeye nabongere soma igitabo cya Yeremiya Yesaya 56:10 tuga amateka yabongere Yeremiya abapastori soma 56:10 Yesaya ndiyo 56:10 igitabo cha Yesaya sabanyene bigo babigisha tigena muhimbaze Noel sawa kabisa saba pastor abungere ndiyo inyandiko rero iragira iti muri 56:10 ndiyo abashibamye biwe n'impumyi bose ntacyo bazi iyo mpamvu no gutanga inyandiko yamunane kuko ntacyo bazi ababunge wa pasitori bose mwarimu bose nabe mwarimu bose umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi bose ni ntimbwa z'ibiyingiyingi ati n'imbwa z'ibiyingiyingi zitazi gukuga kugira iki gukuga bivuzwe nande na Bibiliya baravuta bararyama bakunda gusinzira agatero baragakunda musinzire dusenge zemeni yakaseke naba bakunda gusinzira mbere ati mbere nimbwa z'ibigunya zitigera zihaga ati nimbwa z'ibigunya bitigera zihaga kandi abo bameze batyo nabaki nabungere abapasitori oya nabungere baragira inka iyo ni Bibiliya nabungere none mwarimu baragira inka mwarimu hino bari bazohaga Noel ko birivuze ko batigera bahaga je sinzi kubera sinzocaye Allah akbaru twebwerera iyi minsi mikuru kubera ko na iyo yakomotse mu bapagani n'abayetegwe n'abapagani n'ababyigisha twasanze ari abapagani tugomba turokora abantu baremwe n'Imana uzi ko bose yaremwe n'Imana tugomba tubarokore icyo ni mukwiye gukora ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12 sibuka rya Yesu kubera ugiye guhimbaza umunsi mukuru w'ibuka abahimbaza iminsi mikuru y'abantu bagiye babuka bose habonekana bicwa niyo mpamvu rino munsi iminsi mikuru ya Noel na Bonane genda murabe ku karembe bamwe baja guhamba buri gihe bamwe batangira imatsi genda murabe baguma bapfa ugashira zikezo mwarimu accident nyinshi nukubera iki kwira yidi badapfa naye ntabyo oya kwira yidi ni bapfa ariko hageze Bonane na Noel ndugu yangu barahera kubwishi kweli barapfa accident nyinshi nisanga ya kubwishi icyo bari bakwiye gukora mwarimu guhimbaza Noel kwizitariki icyo bakwiye gukora Yeremiya 50 Yeremiya 51 umurongo wa 32 50 abantu bavyumvirize neza ndiyo Yeremiya ego 50 Yeremiya cyo mukwiye gukora ngico sawa kabisa kwizitariki anako inasema ndazikwereke muri ibi reko Noel bandanya maze mu mwaka ugira 37 umwaka ugira 37 Yehoyakini umwami w'Ubuyuda ari mu mugozi Yehoyakini yari umwami w'Ubuyuda yari mu gasho nkuko yaratunzwe ku musaga nombazi mu kwezi kwa 12 ku munsi wako wa 25 mu kwezi kwa 12 ku munsi wako itariki le 25 Desembre itakira zitanu z'ukwezi kwa 12 ari mu kumusaga bigenda gute Every Merodaki umwami w'Ibabuloni Every Merodaki yari umwami w'Ibabuloni bigenda gute amubohora amukuza mu gasho abohora Yehoyakini umwami w'Ubuyuda amukura mu ibohero yagiye kuyokoza uyu mwami Yehoyakini umwami w'Ubuyuda uyu Every Merodaki yagiye kumubohoza ava mu gasho mwarimu izitarika abakristo mwarimu kwiye kurekura abanyororo bose bari mu busho mukaja gufunga abari ku mimba bose mukabarekura abari mu bushoki komine bose mukabarekura le 25 Desembre pana kuja guhimbaza Noel iyo ni Bibiliya ngijya hajya kweli zamurakurikira ibyanditswe hariya kabisa kuzamuratakaza abantu mugabo no kubyina gusa no kubyina byonyene wakana Yesu kavutse mwarimu abakisakana kubera gira kavutse kakabisa kugeza rino munsi nakana mwarimu jena tutaravuka bakitakana na rino munsi turashaje bakitakana ni gakura karazinga bagahereza basi umusururu ndatanga bitano byo bagaho umusururu na mata basi kamwe kaveki ego kweli kare kuzingama kabisa mwarimu ndiyo ko gukora ibyabananiye bashaje guhimbaza Noel na Bonane ibyo umva kuri Imana yacivuga muri Bibiliya gucina imba 2 gatandatu
Ucuririmba kabiri gatandatu inyandiko igira iti hasome nzinutswe iminsi mikuru yanyu ndayigaye. Imana takumwe byabananiye ati nzinutswe iminsi mikuru yanyu ndayigaye. Hagarara. Iminsi mikuru yanyu Imana yagize iki? Yarayigaye. Muri bigara mede muragowe. Ego kwe. Noneho ababyeyi ba Yesu bahimbaje uwaye munsi mukuru. Tubaze Bibiliya hajya nyene yasomye Luka 2:42 Luka 2:42 uyo munsi mukuru bahimbaje. Sawa kabisa. Hasome 2:42 ubutumwa bwanditswe na Luka. Ndiyo. Nuko amaze imyaka 12 avutse. Ndiyo. Araduga. Yesu akwije imyaka 12 yaraduze bigenda gute? Nuko mugenzi w'iyo minsi mikuru waruri. Ndiyo. Banonosoye ivyo minsi mikuru. Barahindukira. Uwo muhungu Yesu asi Imana. Oya nagahungu. Uwo muhungu Yesu asigara Yerusalemu. Abavyeyi biwe ntibabimenya. Ndiyo. Yazimiye. Iyi yari iminsi mikuru ya Pasika. Okay. Ndiyo. Ariko. Ndiyo. Ugira yuko ari mw'igihugu cyabo bagendanye. Yego. Urugendo. Rw'umunsi wose. Ndiyo. Maze. Bamurondera mu nshuti no mu bo bagendanye. Ndiyo. No mu bo bazinanye bose. Ndiyo. Bamubuze. Basubira Yerusalemu bamurondera. Ndiyo. Hashize iminsi 3. Bamubona mu rusengero yicaye. Ndiyo. Mu bigishwa mu rusengero yicaye. Bamwumva. Ndiyo. Bamwumvise. Bose baratangara. Yesu agenda kutangaza ubukuru bw'Imana imwe rugende. Igice ijambo ry'Imana. Abantu bakaza kuja guhenda abantu ngo Yesu yageze iki? Yapfuze. N'ubupagani gashabatanga ati umwana w'Imana yageze iki? Yapfuze. Abandi ngo Imana yageze iki? Yapfuze. Ubu n'ubupagani muragowe. Imana nivuka, Imana nibyara. Ubu n'ubupagani. Niyo acavuga ati ngo nabese ngo barayihimbaza. Makuru uwo mwasangiwe ngaha. Uwo mwasangiwe bonani. Tureke gusa guhimbaza no kugifungurwa mwateguye ku munsi mukuru. Umwisa mu birabujijwe. Kubana ifungurwa zagipaga ni kurya munsi haramu. Nitukorako. Mushayima mwatoza gapirawo niturya. Bera mwateguye ko guhimbaza umunsi mukuru gipaga ni ikigirwa mana mari midirisa bya Igice ngamwa byumvise. Twebwe tuje ngaha kubarokora mwarimu kugira ngo kuri wa munsi nitutse tubage bamwebwe. Bibiri twigisha iki? Paji ya 67 kuri 10. 67 agira hati 10 ndiyo. Imana yo bihimbagwa n'iminsi mikuru. Ati Imana ngo yo bihimbagwa n'iminsi mikuru ifitaniye isano n'idini y'ikinyoma. Ifitaniye isano iyo minsi mikuru ifitaniye isano n'idini y'ikinyoma. Haba na gatoyi. Ati haba namba. Nico gituma. Ati nico gituma tudahimbaza iminsi mikuru. Yivuka. Canke yindi minsi mikuru ifitaniye isano. Canke yindi minsi mikuru ifitaniye isano n'idini y'ikinyoma. Ikinyoma upagano bukirisu. Ndiyo. Abantu bamwe barazi ko Noël. Barazi neza ko Noël n'iyindi minsi mikuru bikomoka mu bapagani. Mu bapagani. Wese mwohimbaza ari mwohimbaza. Wapi? Abesera amati potere yambaye. Mugabo babandanya kuyihimbaza. Izinumva bahimbaza babandanya kuyihimbaza. Babona ko iyo minsi mikuru ari akajyo gusa ko kunezeranwa n'imiryango yabo. Ndiyo akajyo kuneza gusa n'imiryango yabo. Woba nawe ari kubibona. Abanywa za primus bakanywa, abanywa za nyongi bakanywa, abaza kugusambana bagasambana, abakora byose ndanda gutakuye byose barabikora. Kuri uwo munsi mukuru abakobwa barahabwa inda z'inshushu. Barategwa inda. Warimu ikibi kinyama gihari. Bona ngo n'umwaka mushasha. Reka mbaza abakristo muri ngaha. Ahuza kuvuga itariki y'ukwezi kwa mbere y'utari umwaka mushasha. Nk'umuntu yavutse mu kw'icyenda woza kumubesha gute yuko itariki y'ukwezi kwa mbere yuko kuri wari umwaka mushasha aba yamaze umwaka kandi wavutse mu kw'icyenda wavutse mu kw'icumi ugasanga wavutse mu kw'indwi ucumubesha itariki y'uko kwa mbere umwaka mushasha kandi yavutse mu kw'icumi. Igize ikinyoma ni kinyoma. Kamera si kinyoma. Abantu twese twavukiye rimwe.
kugira duhimbarize umwaka mushasha rimwe twese mwarimu nimba atari kinyoma abapasiteri twenye ngaha bazi batwereke yuko nabo bavuze itariki y'ukwezi kwa kangahe kandi batanganye imyaka kugira ngo ntibanganye iki ntibanganye imyaka wowe nubona ko harimwo abatama n'abakiri bato wasilamu takbir akbar akari nyuma karahinda turazi Moses nubona ko arakasore wasilamu takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar la hasilana raha la hasilana waislamu na asante sana mwalimu wangu anaitwa Amidu Pandas. Nampenda sana mwalimu ambaye akitoa darasa watu huwa wanaelewa kabisa virinjo. Naam, beka shimure na Kristo kabisa ndaona yuko bajohewe kuvyigwa yuko biratangwa no musna. Nimwombe mwenyekiti mwenza kichaa wa Yesu aje kasimamishe mwalimu wake kule upande wa pili aje kafundishe zake dakika 15. Tukua tumepanga 10 ila tumeongezea 5 manake dakika 15. Karibu kichaa. Takbir. Watu wamekufa kuna tena. Mambo yako nguvu. Wakristo haleluya. Naona mupo kabisa. Mafundisho yanaenda vizuri sana. Tena wasiwasi na mwalimu kabisa amemfuata. Kumbe hivi siku ya raidi mkiniinvite sitakula. Sichasikia siri. Sitakuyakula kabisa. Mwalimu, karibu. Naona umeelewa kabisa watu. Ewa kile yako mbili ipo kabisa. Bwana kubariki. Haleluya. Umwigisha wa mbere apenga kwigisha yabonye ko yakoze ikosa. Baravuga bati bagenzi we ikosa dukoreye usubiyeyo ukorana n'ibindi byinshi. Bacabazana ubwira kabiri. Ubu nabo yari ndembe kabisa intere base sinziyo tumutorera kabisa. Kubera iki? Ninde. Wewe ituraje kutubirira ngaha yaje kutwereka umukino wa ninde. Wenye mukene mikino ya ninde genda igiteguro ndere kireko akwigisha. Aha dukeneye inyandiko. Ego kuko icyo wajya kuvuga nagahomera bunwa kandi kubageze kukumviriza bumvise neza ko atakintu na kimwe cy'akamaro wigeze uvuga na pati nyamukuru wigeze ukirane uvuga ndaca kuri zimwe wagerageze gutanga ndagufashe kuko nabonye nipo yawe aho bigera ikintu cyo kubanza kumenya utawe abakristo abaribo kubera iki waduvuga ngo wadusomye igitabo cy'ibyazi ko mu misi y'iki y'imperuka ngo ni cy'abadivantiste ukivuga ngo kugira ngo abadivantiste ngo natama ubaca abakristo ngo nitwemeranya icyo si kibazo namwe ngo ntimwemerana abashiha abasuni abashafi ntimwemerana aho sikime ku kindi none mauridi abashiha baragira umunsi mukuru wande abayisa bitwa abashiha baragira umunsi mukuru w'ivuka ryande rya Muhammad mauridi aba ntabwo bakora kubera iki mutabikora abashiha bahuye n'abasuni abashavuga yuko abara abapagani ari abakafiri abantu bahuye n'abashiha ngo n'abakafiri mubona ko bafite ingorane ubwo mubanza umenyere umukristo uwo ari we mbega umukristo ninde icyapa cya mbere cya Yohana rimwe Biblia imprimata iyo Biblia ndayikuye hari iwabo Mkristo umbiriza umukristo akandane ya Mungu umbiriza umukristo ubwa mbere aba mu Mana icyo ni cyubahiro cya mbere cy'umukristo na Mungu ndani ya Mkristo hanyuma Imana nayo ikaba mu mukristo Mkristo umukristo amezaliwa na Mungu umukristo yabyawe n'Imana Mkristo umukristo atoka kwa Mungu umukristo ava ku Mana Mkristo umukristo amjua Mungu araziki Imana haleluya amen umukristo yabyawe aba mu Mana Imana nayo ikaba mu mukristo kandi umukristo yabyawe n'Imana kandi uwo mukristo ava ku Mana kandi uwo mukristo arazi Imana mugabo ubaliza abayisilamu ngo abakristo ngo bava he mu bapagani mugihe biri tuga yuko abakristo bava he ku Mana
hagati ya wewe n'ibyanditswe twemere nde? Hanyuma kandi abuze icyo afata atanga gufata utwatsi tumucikana, atagenda muri Yesaya 56 ku murongo w'10 acavuga ngo bajya bungere bose barende ngo ni iki, ngo ni mbezi biyingiyingi zizaratuta, ngo ni zizi gukuba. Siko yavuze garemi niko yavuze. Kubwito ubukwiye gutahura mbega abo bungere bariko baravugwa ni bande? Ubanda nigishoma kijya kigabane kitwereka yuko arabungere bimbura kimazi ataco bazi, ariko kubera yuko washaka gufata iri jambo rusange abungere ucona yuko mego ari bose Imana yawe Allah uyisize mu kaga. 5:1 na Qur'an 5:1 Qur'an Al-Maida 117. ndio Sikuambia lolote ila ya uliomwamini. Yesu alikarabira Allah ngo sinigeze nabikira icyo cyose kile bimewantegeka ya kwamba yuko waabudu Mwenyezi Mungu ni msenge Imana Mola wangu na Mola wenu. Imana yanjye kandi ariyo Imana yanyu. Na nilikuwa shahidi kandi nalicyabona juu ya hao nilipokuwa nao, igihe nili kumwe nabo, na uliponikamilishia kandi maze kungerera muda wangu igihe cyanjye ukakuwa mchungaji juu yao. wewe tusigara uri mungere wabo. kugira twese ngo abungere bose ari iki Imbwa. wewe vuga so wabyanditse nibo yabitutse yavuga ngo abungere bose ni iki? Ni imbwa. Imana yabo aranayo ngo ni iki? Ni mungere. Kumvugo yabo aracabande Imbwa. Ntugusubire kutabwita utazi mwana. Aho uri kurubuga rw'abamenyi kuko cyo gukosora kamwe kukandi uzitonda nduda kuvuga ngaha ugombe kubwira ko abungere bose arimbwa n'Imana yawe aba ikibamwo ikibazo Ni mchungaji kabisa. aya n'umungere none ngora miliwe. Kumbe urakwiye gutandukanya abo bariko baravugwa ni bande, kuko abungere bari buryo bwinshi. Harabungere b'inka, harabungere b'intama n'ibindi bitandukanye, bose bitwa bungere. Arenda nitwe polisi dose gukora ikosa nk'iryo. Hanyuma kandi nanezerewe n'amajambo yavuze ati ngo raba iminsi mikuru mwebwe abakristo mukwiye gukora iyo ariyo, ngo apana Noel atagenda muri Ukanyene 2:41 yuko ngo bagiye kugira iminsi mikuru ya Pasika i Yerusalemu. Kumbe uwo munsi mukuru bagiye kugira none abakristo ntibawukora gani uwo munsi mukuru wa Pasika? Ntibawukora? Abakristo turayemera umunsi wa Pasika? Pasika turayemera? none ko atakuri umurongo utanzwe n'Umwisilamu bisigura yuko Yesu na Yerusalemu bose bagiye kugira umunsi mukuru wakomotse mu bupagani. Yesu yagiye kugira umunsi mukuru w'igipagani. Nyamba Yesu atakoze n'igipagani kandi mukamwizera yuko ari intumwa y'Imana ko mubyizera. Amajambo yose avuga ari ay'ukuri. Kumbe bisaba yuko namwe abayisilamu mugira umunsi mukuru wande wa Pasika. Cyangwa muze kutugana nyine muze kugipagani ndazi ko muza kubivuga kuko n'imitaba niyo muri ko muravuga ntimutiyumvirako. Hanyuma kandi hari umutego nari namuteze, we niyabona ko namuteze atenyiza mu mutwe acarafatwa. Hehe yafatiwe ya 2005-31 wakoze Yeremia 25 Yeremia 52:31 nasema Yeremia 52:31 nasema hivi. ndio Biblia nasema, Biblia ivuga ngo iki? hata ikawa nuko rero hade n'igihe katika mwaka wa 37 hari ku mwaka ugira 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu, wo kwimba kwa Yehoyakimu mfalme wa Yuda, yari umwami w'Ubuyuda yari yanyazwe. katika mwezi wa 12 hari ukwezi kwa 12 siku ya 25 itariki 25 ya mwezi y'ukwezi Merodaki mfalme wa Babeli, umwami wa Babuloni, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, umwaka wa mbere kuganza kwiwe, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Haleluya, amen. Kumbe uyu mwami w'Ubuyuda igihe yari yagiye gutegwa baramufata mpiri, baca bamutwarira Babuloni, baca bamushira hehe mwibohero, baca bamushira mu gasho, baca bamushira mu mpimba. Ariko umwami yaganze Babuloni mu kwezi kwa 12
itariki 25 yaciye mukura hehe mw'ibohero. Kumbe uyu munsi w'ukwezi kwa 12 itariki 25 ni umunsi mwiza. Kubera iki? Ni umunsi batangiye ko ikigongwe abantu bagakurwa hehe mw'ibohero. Reka turabereye Yesu nawe rero icyamuzanye ni igiki. Kubera iki? Navuze yuko muri Matayo 18 ku murongo wa 19 yuko abantu babiri cyangwa batatu bahurize ngaha mw'isi gusaba ikintu data n'abadogirane azogikora. Iyi tariki rero yumvikanye ko ku mpamvu nyabaki. Genda muri Maluka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu alikaravuga ngo mwamuhoraho ari kuri jewe, kwa maana amenitia mafuta kwa kuhubiri masikini habari njema. kuko yansize amavuta ngo mbwire abo ubutumwa bwiza. Amenituma kuwatangazia wafungwa, yantumye kumenyesha imbohe kufunguliwa. kumenyesha gukura abantu hehe Imwe. Yesu adakura abantu mw'ibohero, ariko sinimba n'abantu bari mw'ibohero ry'ibyaha. Ibyo Yesu yaje kutubohora. Nabyo tariki rero yarakoze nuko twibuka umunsi Yesu yaje ngaha ku isi aza kugirane kutubohora. Kubw'ibyo ubwanyu mwakane ko atagitsene atabutse murabyemera sawa. Ariko kibazo mufise mukuma mugarukana iyo tariki. Iyo tariki wikora muri Bibiliya mwanande. Yes. Tora Qur'an 23 murongo wa 2. Qur'ani 43 aya ya 2. 43 aya ya 2. Ndio. Qur'ani inasema 43 aya ya 2 inasema hivi. Inasemaje? Na hapa 43:2. 43:2. Ndio. Niko pale baba. 43:2. Angalia 42. 42. Ngaba 42:3. 42:3. Ndio. 42 inasema hivi. Anza 2. 2 inasema hivi ndivyo Mwenyezi Mungu mwenye nguvu. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu mwenye nguvu. Ndio. Na mwenye hekima anavyokuletea wahai. Anavyokufunulia wewe na alivyofunulia wale waliokutangulia. Kubita Muhammadi aliko arabigwa yuko yahishuriwe ihishurirwa saba. Kandi muri iryo hishurirwa Qur'ani 19:19 iremeza neza yuko Gaburiyeli yazanye inkuru kwa Mariya yuko Yesu agiye kugirane agiye kuvuka. Kubw'ibyo kumvugo yanyu rero ko Muhammad yahishuriwe ihishurirwa kandi Yesu akaba yaravutse na Qur'ani ikaba ibyemeza. Yesu yavutse itariki zingahe z'ukwezi kwa kangahe kuba Qur'ani? Yes. Usiniangalie. Kubw'ibyo rero ivuka rya Yesu ni ngombwa ninahazwe. Kubera iki? Abatangiye gukora icyo gikorwa n'abamarayika. Natwe ni ngombwa twifatanye n'abamarayika. Kubera iki? Turanezerwa umucunguzi kwaje ngaha ku isi kuducungura. Ikibazo mwebwe mudahimbaza nuko mutizera umucunguzi ari wende ari we Yesu. Mwete kuhimbaza Yesu bitwaye iki? Twe turahimbaza twifatanye n'abamarayika. Abo bandi bakubwira yuko ngo umunsi wari w'igipagani nimujyane nabo. Twamaze ko niko nakora tubwira yuko inda yuko Islamu buza Safa na Marwa yari misozi y'ibigirwamana kandi imigirwa yakorerwa ko yakorwa n'abapagani. Uyu munsi kandi Igice uyu ni mushahu yaragiye hari imaka adakomenutse bagiye hari ya imaka. Iyi misozi ibiri barayitambagira ko kandi ari misozi yakorerwa ko niki n'abapagani. Kumbe icyo mukora mwebwe nicyo by'igipagani mugaca mubiranira ku bakristo. Nibande bagenda imaka simwebwe, nibande dumukara simwebwe, kandi abapagani aribo badumuka iyo ntutanya iyo nzu. Nibande abisondesha mu kwezi kwiramazana n'abakristo n'abayisilamu. Kw'ibyo byavugwa n'abapagani namwe no musaba n'imujya mu bikora. Ngo bijyo byose muhava mu bidonurira ko n'ubundi bijyo n'abakristo babikora. Kubw'ibyo rero iki kigwa nangorane nimwe giteye. Icyo tuzi nuko tuzi umucunguzi Yesu yagizene yaravutse araza ngaha ku isi. Kandi ni kimwe n'ababwira umunsi umwe urashobora kurebwa ko n'ibintu bitandukanye bivana n'icyo umuntu yizera, bivana n'icyo umuntu agirane akora. Basi Baba hata laidi naenda dimashe baba. Hata laidi harije musanyaguye ku itariki yo ku munsi wa kangahe no ku munsi w'Imana. Ariko nimureka kugenda kugira iyo laidi
kandi ari umunsi abakristo bagirane bagenda gusenga Imana. Iki ni kimwe turekeye muze mugitegura. Kubera iki ndaga havuga kuvuga uti no kwa Mungu wari umunsi abapagani basenga iki izuba uraza kubitana ndabizi. Ariko uco tutubwire ndaga iyi vandredi nayo wari umunsi wasenga ko iki nyamba tatuti ubwe tubikubwire. Tugende mu bintu by'imisi, tugende mu bintu by'imisi, nta muntu n'umwe yogirane yosenga. Oya ko iyi misi yose yadikomoka mu bakarudaya kandi yasengerwa ko niki ibigirwamana. Iyi misi twari hariza ko turasenga muga ntitwa turiko turasenga bigirwamana basenga. Hapana, bitari cyo umuntu agirane yizera. Na Noel na kwa kata vandredi mwalimu. Na Noel kandi abahedari kuwa gatanu nao wanaenda mu ibada. Namwe kandi kuwa gatanu kagenda mu musigiti. Kuba iki mudacamureka ko iko Noel gwe ku munsi wa gatanu. Musende kuri uwo munsi. Mwamuje ku munsi mukuru w'ipagani. Iki singorane kaleni. Noel yaba ku munsi wa gatanu, muze mugende mu musigiti uwo munsi. Muzoce mwidara. Mubireke. Muzoce mwidara kabisa. Ati kwa Noel rero yagwe ku munsi wa gatanu. Uyu munsi wa gatanu turawufuse utosubira kubaho. Ku munsi wa gatandatu cyane kuwa kane ukagenda kwa gatanu toyifa kuri n'abakristo kugito rero ivuka rya Yesu cyane iyi nta kibazo iteye kuko ubwo batubwiye yuko Noel bisigura ivuka ryande rya Yesu kandi Yesu nawe yarabutse ibyo bitubihakana abayisilamu ntibabihakana none ikibazo kiri nyabatari mu mutwe gusanzwe ikibazo ubwo abayisilamu nimuze mwizere Yesu murongo ubugingo budashira kuko umucunguzi yaraje ari we Yesu kandi yaje kubohora imbohe ziga mu byaha. Wowe utizera Yesu gehinomu yakurindiriye umwigisha abitubwira atamye kwigisha ariko no musi niwemera kwizera ukamwakira Yesu uconga ubugingo budashira ucura umwana w'Imana ubavanure. Haleluya, haleluya. Mambo safi sana. Nana waislamu wameelewa, wiko kimya. Noel ya Ijumaa, Noel ya Ijumaa. Wameelewa kabisa. Walimu, tutaongeza kile kilo mwanya ama nguruwe. Chapa kabisa. Safi. Haleluya. Tunafika tena kipindi kizuri cha swali na majibu. Sasa karibu waeleweshe wa. Karibu. Haleluya. Mimi nakuja na swali kwa sababu Waislamu wanasema kwamba habari za kuzaliwa kwa Yesu ngoma maze kibazo kubera yuko abayisilamu bakubyerekeye ivuka rya Yesu hakuzaliwa tarehe 25 ntiyavutse tariki 25 lakini tukiona kwenye Qur'ani yao ariko tugiye mu Qur'ani yao wanaonesha Yesu gisi amezaliwa harerekana ingene Yesu yavutse. Sasa swali langu liko hapa, kibazo cha ngiki baba rudilie ile 43 kwa haraka 43 43 mbili nasema na hapa kwa kitabu hiki kinachobaini ile lisoma ziko mbili na hii ni sawa 42 ile uhishuligwa Muhammad yaishuliwe. Hivi ndicho Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hikma sawa anavyokuletea wahi, anavyokufunulia wewe na alichowafunulia wale waliokutangulia. Sawa wende sasa katika 19:22-23 kwa sababu tunaona kwamba Muhammad alifunuliwa. Tunaona kwa Muhammad alishuliwe. Sasa tunataka tujue kama aliandika haya maneno mkorwani, atuambie amefunuliwa tarehe ngapi ya kuzaliwa kwa Yesu. Jambo anditswe muri Qur'ani muze kutubwira mbega Muhammad yayishuliwe ryari tariki zinga kugereka ivuka ya Yesu. Sawa 19:22 haravuga ngo malaika aravuga yes ati mutukuri jewe ndi ntumwe n'Imana yawe. Malaika aravuga ati ndi ntumwe n'Imana yawe yes kugira ngo ndaguha umwana mweranda. Hanyuma Maria aravuga gute ati mbega byocoboka gute kugira ngo ndonke umwana kandi ntarabonana n'umugabo uwo ari we wese mu nzira yemewe. Sawa kandi je nako ndi umugore w'umusambanyi. Mu malaika aravuga ati sawa ninkuko nikura bivuga ngo ariko Imana yamaze kubisinyira sawa yuko iki ari kibereye kuri wewe okay kugira ngo
uyu mwana tumugire igitangaza ku bantu ziva kuri twebwe. Sawa. Hapa nataka swali yangu najenga hivi. Kibazo cyane ndakibazize ngo Muhammad alipata revelation. Muhammad yishurirwa Na akaandika maneno ya kuzaliwa kwa Yesu. Ataandika majambo kutereka ivuka rya Yesu. Nionesheni Mungu alimpa tariki gani? Munyereke Muhammad yahishuriye itariki zingahe? Kama sio tariki 25 Yesu alizaliwa. Nyamba tariki 25 Yesu. Leteni tariki ambayo Muhammad alifunuliwa za kuzaliwa kwa Yesu. Ni muzane itariki Muhammad yahishuriye ko zivuka rya Yesu. Kwa sababu mmeandika habari za kuzaliwa kwa Yesu ndani ya Qur'ani. Kwa maana mwana ndisinkuru zidereke kuvuka kwa Yesu. Hizi habari mmezitoa Idini mazikuye hehe. Hapo tunamaliza. Baba ningali na dakika zangu. Au masekondi hakuna shida. Swali wamelisikia. Walete tariki. Kirani wamaze kuchumba. Wameandika maneno hapa mkorani, wameyatoa wapi? Haya majambo banditse baya bukuyehe. Muhammad alipata hishurirwa alete tariki ya kuzaliwa kwa Yesu. Muhammad yaronse iri hishurirwa atoe itariki Muhammad Yesu yavukiye. Kama sio 25. Nyamba 25. Haleluya. Asina comment. Naona swali imeeleweka. Swali imeeleweka. Karibu mwenyekiti mwenza. Karibisha mwalimu. Asante sana kichaa, na kushukuru sana. Naam. Waislamu takbir. Takbir. Yeti mtume na nabii wa wapi tena? Naam, swali limekuja kutoka ndani ya kitabu cha Qur'ani ukurasa wake wa 19 aya 22. Yabajije ngo Muhammad yahawe ihishurirwa abisomye mu murongo none iryo hishurirwa yari hawe itariki zingahe? Itariki zingahe ngo z'ukwezi kwa kangahe ngo niba ngo atari 25 z'ukwezi kwa 12. Kwa hiyo niombe mwalimu Alhaji Idrisa aje amwishure nk'umwarimu kubera wewe nabonye ko bimucanga nawe wabibuze muri Qur'ani nabyo woronka. Karibu mwalimu. Waislamu takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Nicyo gituma na manda wabwa tubwisilamu buzotsinda tu. Kweli yaravye nta nyandika afisa muri Bibiliya kandi umunsi mukuru wenyene wo uhimbaza. Ndatangajwe n'inyana za kumbaza umunsi kandi uwo munsi cyataho mpimbaza. Qur'ani yonyene ubwayo nta buzima bw'intumwa y'Imana Muhammad buriyo. Nicyo gituma n'ubuzima bwa Yesu butobamwo kuko ubuzima bw'intumwa y'Imana Muhammad buri mu bitabo by'amahadisi ni muri Qur'ani. Kweli ibya Muhammad nta birimwo, nicyo gituma ibya Yesu tuteza kuba muri Qur'ani. Qur'ani n'amajambo afite akamaro abantu yatasa ubuzima bw'abantu. Eka kuvuga ko umuntu n'ubuzima bwiwe ibyo rero muri Qur'ani nta birimwo kabisa. Si sawa? Kweli ureke kuza kumbaza umunsi muhimbaza mutazi yuri imutazi yo mwawu mwega mu buhimbaza ahubwo ni mutwareshe mwawukuye. Ureke kuza kurondera muri Qur'ani wonyine kunaniye wewe tubwira wo uhimbaza je sindawuhimbaza nanjye sindike kuko sindawubonamwe wapi iyo ndawubona nari kuwuhimbaza. Kweli kuburyo rero ntawubonye ntabyo kuwuhimbaza kubera kimwe arimo ari cyo kuvuka kwa Yesu. Ba Yesu bavutse muri Bibiliya ni benshi. Kweli kabisa. Yashaka tuma ko umunsi wa Yesu original ugoye. Kweli Kolosai 4:10. Kolosai 4 umurongo w'10. Uwo ni Yesu utazi. Wumvirize Yesu utari bwigere wumva. Musomera inyandiko. Inyandiko igira iti ego Aristari ko dusangiye umunyororo ego arabatasha. Na Mariko bene se wabo abarunaba na warabatasha mwabwiriza ivyiwe ni aramukaji wanyu muze mu mwakire nyarutsa na Yesu ari we Yusito je mwese no ngo yavutse cyane arabatasha Yesu Yusito je Qur'ani nubise Mesiya mwene Maria ariko Yesu numva ngo ari Yesu Yusito. Luka 3:29 umbirizo wundi. Luka 3:29 ubundi Yesu. Nawe mucyo mutubwira ni tariki yavukiye. Nawe utakubwira bose abavukiye muri Bibiliya. 29. Inyandiko irababwira iti Yesu mwene Eliyezeri. Harona Yesu se wiwe yitwa Eliyezeri. Nawe utakumbwira unawe yavutse tariki zingahe? N'uyu yitwa nde? Yesu. Hari n'undi mwarimu ibyakozwe n'intumwa. 5:3 nyarutsa.
13 byakozwe n'intumwa. Inyandiko iragira iti Igira ngwiki. bararamiriza baca muri ico kizinga cyose bashika ipafo basanga y'umugabo w'umunyamareba umuraguzi w'ibinyoma Yari umupfumu. yari umuyuda Yari n'umuyuda. izina ryiwe nawe Uwo mupfumu nawe wande. yitwa Bali Yesu Nawe yari Yesu Bali w'umurozi. uwo nawe yavuze Jewe wose ndabona itariki yagize gute? yavukiyeko. Ibitabo by'Imana ntabwo bigenda bivuga amazina abantu bagiye baravukira ko kuko nta kamaro bitumarira. Eka Igikuru nuko babayeho. kweli Nicyo gituma na Korani nta tariki ya Muhammad uza gusangayo. Uyisanga mu buzima bwaranze intumwa y'Imana nde? Muhammad. Ingorane mufise na Yesu wanyu n'umuzi byiwe. Nicyo gituma mudashobora kuronka naho yavukiye. kweli kabisa. Ariko ni umunsi mukuru w'abapagani. Genda muri cya gitabo Bibiri twigisha iki? Kweli Bibiri twigisha iki? ndiyo Nyarutse. nagezeyo. Wagezeyo? Noeli Noeli numwe mu minsi mikuru ni umwe mu minsi mikuru. ikundwa cyane ku isi yose. Iyo minsi mikuru ngirakundwa cyane gose. kandi benshi bibaza ko bibaza yuko ari umunsi wo kwibuka ivuka rya Yesu. niko benshi bibaza. ariko Noeli Noeli irafitaniye isano no gusenga kw'ikinyoma. igitabo kimwe kivuga yuko abaromani b'abapagani bahimbaza umunsi mukuru w'ivuka ry'izuba. ati bawita umunsi w'ivuka ry'izuba. Ego kuwa 25 Kigarama kuwa 25 z'ukwezi kw'icumi na kangahe na kabiri. uwo n'umunsi w'ivuka ry'izuba. nicyo gituma uzozavuga ngo Yesu ngo ni umuco ngo yavutse kubera aho wari umunsi wo kuvuka kw'izuba. ni nacyo gituma baca bahimbaza gusenga abakristo benshi baca basenga dimashe bitandukanye n'abadive. muca musenga dimashe witwa Sunday, umunsi w'ivuka ry'izuba. Yani umunsi w'izuba ariyo dimashe y'uno munsi. Ubwo n'ubupagani iyo mana yanyu yavutse tariki 25 z'ukwezi kw'icumi na kangahe na kabiri. Mungu jua alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Muca muhimbaza burindwi umunsi wa dimashe Sunday wo guhimbaza imana zuba. Iminsi yose itonze ni y'ubupagani. Ibyo byose bisanga muri kalendere ya Gregori. Ugiye ngo lendi ni rine Dieu, ugiye mardi Mars Dieu, mercredi Mercure Dieu, jeudi Jupiter Dieu. Ndagwa karorero Fevrier na muharura na igipagani. Uvuze Fevrier ni kigomana cy'ikigore cyitwa Februata. Nicyo gituma cyazoronka itariki 29 na 30 kuko ngo cyaba kiri mu butinyanka. Ibyo birazwi. Ubwo n'upagani. Nicyo gituma Abayisilamu mu guharura twebwe umunsi utangura 18 izuba ricokeye. Nicyo gituma itariki ishobora kwa Mariya yindi ne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Islamu takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. La hasiraha. Raha. La hasiraha. Raha. Mungu ambariki mwalimu wetu.